Doktoru gördü. Dedi hani bizim de branşımız değil. Direkt dedi çocuk göğüse gitmeniz gerekiyor. Öyle. Biz eve bir 5 dakika falan yakınsa. Evet. Sonra tekrar oluyor. Hiç evet. durmadan evet. Evet, hiç durmadan. Muayene ederken çeksek sıkıntı. Hayır. Tamam. Biliyor musun? Durmadan öksürüyorum. Yetkili amcalardan bir an önce beni iyileştirsinler. Sağlığıma geri kavuşmak istiyorum. Bir an önce iyileşmek istiyorum. Tutamıyorum, uyuyamıyorum. Sabaha kadar böyleyim. Ben de perişan oldum, annem de perişan oldu, uyuyamıyorum. Yemek hiçbir şey yemiyorum, kilom zaten düşmüş. Tamam, okula gidebiliyor musun, arkadaşlarını özledin mi? Özlemişim arkadaşlarımı, okula da gidemiyorum. Biz ilkin dedik basit bir öksürüktür. Geçer diye hani evde ben tedavi falan uyguladım. Bitki çayları verdim. İlaçları verdim. Ondan sonra bir baktım işte geçmiyor. En çok da sisli havalarda zaten öyle oldu. Ondan sonra getirdik acile falan. Acil doktoru baktı. Buhar falan verdiler. Sonra şurup yazıp eve gönderdiler. Onları kullandık. Ona rağmen de geçmedi. Gittikçe kötüleşti ve randevu biz bulamadık. Randevu bulamadığımız için biz tekrar acile geldik. Acilde müdahale ettiler. İşte ondan sonra yatış yaptılar. Uzman doktorlar gördüler onu. Biri kurup dedi. Tedaviye uyguladılar ona. Sabaha kadar 2 gün falan. İşte ilgilendiler bizimle. Ondan sonra 3. günde taburcu ettiler bizi. Tekrar eve gittik. Bir gün evde kaldık. Yine aynı şekilde tekrar şiddetlendi öksürüğü. Yine acile gelmek zorunda kaldık. Yine hani aynı uygulamayı yaptılar. Buhar verdiler, serum falan. Her şey yaptı. Tekrar yine yatış yaptılar. Ondan sonra yine 2 gün falan kaldık. Sonra işte psikiyatriye gönderdiler. Şeye gönderdiler. Alerji doktoru falan geldi baktı. Ondan sonra işte tekrar bizi eve taburcu ettiler, gönderdiler. Aradan 1-2 gün geçmedi. Yine artık kusma başladı. Tekrar gene biz hastaneye geldik. Çünkü çocuk artık sabah gece hiç ne uyutuyor ve ne uyuyor. Habire hemen öksürüyor ve kusuyor. İştahsızlıktan hani yemek yemedi artık. İştah kilo kaybı oldu onda çok. Ondan sonra biz tekrar yine geldik acile. Yine yatırdılar onu. Sonra artık 2 gün bıraktılar. Diyarbakır'a sevk ettiler. Diyarbakır Çocuk Göğüs Doktoru'na gittik. Astım dedi olabilir. Astım ilacı verdi bize. Kullandık. Sonra eve geldik. Tekrar artık yani dün de işte sağ olsun Sağlık Bakanı'na sesimizi duyurduk. Yardımcı oldular. Ambulansa gelip bizi evden aldılar. Öyle yine işte yatış yaptılar. Artık herkesten dua bekliyorum. Oğlum inşallah bir an önce ya, sağlığına kavuşmasını diliyorum. Yetkililerden şunu bekliyorum. Bu 52 gündür biz perişan olduk. Gerçekten yani artık çok zor durumdayız. Ne oğlum yatıyor ne bizi yatırıyor. Yani artık o da acı çekiyor ve eğitim durumu hani çok geride kaldı. Okula gidemiyor. Yani sadece yetkililerden ricam hani bizi bir an önce yani elinden geleni yapıp da bizi büyük bir şehre göndersinler yani. Biraz alayım.